tengo la llave de color azul, así que rápido vengan conmigo aquí. No pasa nada, no pasa nada. Strombol, siempre mueres. Pero es el primer video que grabamos donde yo muero más que tú. Tengo la llave de color azul. Tengo la llave de color azul. Bien, acá está la puerta, ven. Voy para allá. La Piggy todavía no aparece, así que tenemos unos cuantos segundos. Vayan a revisar detrás del tanque si allá atrás hay llaves. Ah, mira, Sí, ahí hay una Strombol. llave y tengo la zanahoria. Tengo la zanahoria y atrás hay una llave. Se la tengo que dar a la coneja, ¿no? No, se la tienes que dar al caballo. Mira, tengo la llave de color verde ahora. Vamos. No, que me persiguen. ¡Oh, Legolas! Mira. ¿Qué pasó? Legolas, tú también tienes una zanahoria, ¿no? Agárrala. Sí. Ten cuidado porque te va persiguiendo, ¿eh? Estoy viendo lo que tengo que hacer. Nos ayuda. Si le damos la zanahoria. Llave de color verde. Strombol, ten cuidado porque te va persiguiendo, ¿eh? Estoy viendo lo que tengo que hacer. Nos ayuda. Si le damos la zanahoria nos mata. Ven por mí. Caballo, ayúdame. Caballo, toma, ve. Buena. Le dio un cocazo. Corre, por mi vida. A ver, se supone que ahí arriba debería estar la herramienta que nos ayuda a abrir los mecanismos, así que voy por ella rápidamente, ¿ok? No, yo tengo la llave naranja, pero me tienen rodeado. A ver. Voy por ti. Aquí está. Ok, gracias. Te quiero. Les dio un espadazo en la nuca. Perfecto, Los dejó esperen, con síndrome déjenme de ir a Down. desactivar el mecanismo que está por aquí atrás, si no me equivoco, sí, aquí atrás hay un mecanismo y lo desactivamos. Perfecto. Ok, pues sígueme. No, Legolas, perdóname. Corre, Strombol, corre conmigo. Cuidado que aquí hay soldados. Está siguiendo Rodney, cuidado. Ya, la puedes distraer, Legolas, la puedes distraer. Sí, ven para acá. Uy, casi me mata. Uy, ten cuidado, don Legolas. A ver, de momento yo voy a ir a desactivar este mecanismo que tenemos de este lado. Perfecto. Muy bien, nos falta la llave dorada. Si alguien la encuentra, la necesitamos. La doradita como tú. Exacto, la llave dorada como yo. Uy, pensé que los habían matado, pero mataron a un pigitopo soldado. La necesitamos. La doradita como tú. Exacto, la llave dorada como yo. Uy, pensé que los habían matado, pero mataron a un pigitopo soldado. A ver, déjenme revisar si de este lado hay algo. Y me parece... No, Legolas, corre. Dale un conazo. ¿Alguien tiene la llave de color rojo? No. Aquí está, yo lo tengo. Ve a abrir la puerta roja. Strombol, distráela. Lo distraigo. No, está muy lejos, está muy cerca, me está oliendo la oreja. Te la juegas mucho, Strombol, Creo que aquí arriba debería estar la llave dorada. Acompáñame, Legolas, ven. El primero que muera va a tener que regalarle robux a los demás, así que no mueran. Perfecto, tengo la llave dorada. Bien, está ahí abajo, creo. Uy. Strombol, llévatela. No. A ver, vamos a abrir aquí la caja fuerte y tenemos un extintor. Ven, vamos a apagar el fuego. Sí, vamos, está aquí atrás. El fuego está aquí. Lo apagamos, sí, perfecto. A ver, necesitamos gasolina para el tanque y también necesitamos una llave, una tarjeta de color azul. Ey, ¿y Strombol qué haces? ¿Lo sigues distrayendo? Uy, viene por mí ahora, no se preocupen, yo la distraigo ahora. Ven. No, se fue con Legolas. No, pero sí, ve con Rodney, no conmigo. A ver, distráela porque necesito tiempo para poder apagar el fuego que está aquí arriba. Así que rápido apagamos esto de aquí y ya tengo la gasolina. Tengo la gasolina para el tanque, ya nos podemos ir. Bien, baja. Vamos, te sigo. Oye, Strombol, ¿tú tienes la bala? La bala, aquí está, tengo la bala. Oh, sígueme, perfecto. Legolas, no traigas a la Piggy para acá. Soy la carnada, corran. Ven, Strombol, ven conmigo, vamos a ponerle la gasolina al tanque y... ¡Oh! El tanque se mueve. Tiró la barrera esta. Venga. Ven, Strombol, ponle la bala al tanque. ¿Ya nos podemos ir? ¿Dónde se le podemos ir? Ya nos podemos ir, Legolas, ven con nosotros. Pero, ¿dónde le pongo la bala? Aquí, ponle la bala al tanque. Listo. Oh, ya abrió. Tenemos la llave azul. Vámonos. Bueno, la tarjeta azul, vámonos, ya nos podemos ir. Ya, vámonos. Peggy. No puede colocarla. Ven para acá. Uy, me ha seguido. Soy la carnada. ¡Corran! Vamos, No, ya la coloqué. Vámonos. Corre, Legolas. Vámonos. ¡Lo logramos! Por primera vez Strombol hace algo bien en su vida. ¿Qué dijiste? Si tú eres el que siempre muere. Te reviento. Te voy a partir las piernas, Legolas. A la próxima Malo. estemos en Piggy, no te va a matar Piggy, te voy a matar yo.